Kapitogom sé rulupénam. Ngo moyum ka. এইটো কৰক ব্যৱস্থা কি? Bíkkétu কোনো মা-দেউতা নাই। আৰু bíkké ৱাৰিছ। Supak sinda sé ghotona sé Kapitogom, gotike aji ngolu dolu sokké ngolu agom asik taiyé, je niki sé Gospuria dolu sok jitu kumsum ko tom lasu ngolu kamu sé kumsum namdém ngolu kapadung, Kapitogom Dolu news ém ngo kumríksupodung. Idopé je ngo ané koran na ngoluk news ém topic up gídung, odok légang ngo Dolu News lok news reporter kídém ngo kumríksupodung. Odokké idé jitu neki ngoluk kumsu romníknam sém tani dé Karoi pamolokké. Idé kumsu so ngoluk laiyam, édík laiyam, bosorek lok laiyam galla létakai. Odokké gorré kola okum dém jeong mol dungai. Odok pera peteri lokké dori ísingé toktangé édík dungai béduka hore middung létakai. Gute rappu dém bí romníkamto, romníknam tani dém pé ngolu edgabla létung. Su tani dém ngolu police prosason no su goglíktung, bím somjaiye. Odokké ngolum idé okum ungnam sé jitu neki bidoba, bí Tumbo Bari, bím kala ngoluk MLA tépak ajauko ক্ষতিপূৰণ সহায় সহযোগ koriye pé émna ngo idé Dolu News tokki kumníkdung. Odokké réngama, nolu Kapitogom mukto ji ngolu hédém supak sinna réngam nolu tatbék dupa, je neki ngolu supak sinna sé Ommo abu nomot gíladém gílat kamal, ngo mipak lajira moro takai. Tu ngokkom gílat gínai oke, okkom ari bisin dobonai ngo. Ollu ngo toktam lota, pera peterém lota, kumsum do. Okkom lota, poisa ngom lota kai. Ngo su kolo, ngokkom dola turian. Okkom dola ngo turian. Dobolan kama ngo dugo banggo la ngokko ukum dakkoi kama, ukum dakko kamala, ginggol ginggol sém motakai. Ei mang. Bí mayum gíyala yumaro, biriko tíra supamna tíro, apin kopak bika bí apin dopamna. Odokké bí okkomai méla romtohon ngo. Odokké réngama, supak sinna ngolu tatparung je tani dém Karoi pambokké émna ngolu ludung, odokké bí Kapitogom romtoji. Ré agom dém ngolu finally ngolu supak sinna pama pidung, supak sinna ngolukké Gohpur lokké prosason gídom da. Buluk alang lo somjai rak pasate réngam nolum lubila aya je sé okum sém Kapitogom mukto ji. Oddere sé oddo to toktang, kebi oddong lengap dan tai édém bí. Okkomai mangge romník son ngolu pak tani dém kato sinmang kinto sinmang romdak pason ngolu gídung. Odokké ngolu suwa gídung. Gípurana karung sémpé ugam pagam nai lotak, odokké ngolu nu okkom doban in burmo sé Tumbo. 12 bohor Tumbo ko ikabong, demali ko ikabong ne ide. Ajau lobong mang sinyam kabong. Burmo dém, odokké igo bu sinyo kang suok ko hindo ko tu bana. Kama ajirang mobile moro kono mipak tok ko gídung aku. Gíran nangkulai buaran pa yumoro during ko jirai ran nangkulai eran pilan. Réngam nolum aru lupangko ngolu Dolu News Channel sok jugedi, jiye niki sé rasa Tumbo aru bukte dan pan, income pan tani pasinda kamang ayam ngolu supak sinda tatparung. Sé kangkítoka réngam, nolu kabék dupa sé okumém moyém na bulu kebi émpak rílla motunga boi. Gutei bulu ga su ting su ngém bulum jugaram na sémpé mongabla létungai, gutei ting ém bulum pang ukjin ugbla sémpé ukam tobong. Nolu kabék dupa nissoy, eta kumsung abangko jodi ukmílo, no ngolukké Mising ei donam tínam apurém, sémpé lédak aboi sé iman eta bulu kompoti ém so létangai. Pera peteriye aun murko lopé bulukké sé, goré kora gam okum dasin aipé momangai. Ami gamo lo mopol lépotangai. Je niki buluk kédíko hompoti dunga je gutei hompoti apurém sé kumsuta eto létangai. Ida burmo sokké miro sina mo, nomang ami guna, guna bina napa kama. Ek boral ko, ek boral ko bakang. Toktang sina dega dungai. Sé bulu Godrej dé ai. Sé kangé. Sé Godrej sé poisangé 2 lakh ko dungai. Okumém mopomna, barika no goro kora gamna. Mosil takai ngolu. Supak ummarung kato régama sé. Ngolu okolok sém arjigé kuna, ngolu okolok sém ayo. Ngok sé abuné, ngolu. Odokké supak ngolu appíng régama kato géi. Odokké su ngok bík milboro siddo wam ngo su abuné appíng daitto ngom porida. Sé bíng milboro okum arjina mai su bíng milbo sikang émna ngolu su kaptari ta su dupéna ma bore kap. Kumpa suru. Odokké gíla gípíla maro ngo asiné palo. Okumbo aga kapsul dungai, ngo risul dungai, ngom soko di sosal kama, ngokké pa omma kama. Jiye niki sé kumsusém sukla bulukké jimankhini dopé típénam buluk, am apin kídídém sé supak sina ukjina motubong, odok légalong ngolu Dolu News Channel sok jugedi ngolukké supak sina ngolu panchayat sokké sina ngolukké ward member dung ba GP dung, AP dung, odokké ngolukké supak sin MLA jigila sina métakkubong, aru ngoluk MLA sir émpé ngolu pale ne jaga sokké jitu okum sé ghotona sé ikang, odok légalok appíng édíko aharjongko bidum sularakji, appíng bidum sulang émna ngolu kumpari. Jiye niki supak sina sé ngolukké gaonbura dung sé dolu sokké, bikhekhke méyumké jitu ghotona i, édé kodém supak bebostha dém kapé kapé ipé émna ido. Kodo jihetu niki ngo prothomote Dolu News Live kumpasudung ngo. Édé korok pé émna ngo direct police proshasonok mati pelai somjai dung. Édé ngo.